Hai Filmania, pernahkah kalian memperhatikan bahwa suara di film itu begitu bersih, begitu crispy, begitu detail? Kok bisa ya? Gimana caranya? Edit pakai software apa? So, selamat datang di channelku, dan kali ini kita akan ngebahas bagaimana cara mengedit suara. No, bagaimana cara membuat suara yang detail di film dengan Foley. Foley. Not this one. Foley adalah proses perekaman ulang suara-suara di film agar bisa menjadi lebih detail. Semuanya direkam ulang. Karena pada saat syuting, sebagian besar mic ditujukan pada aktor. Karena prioritas pertama adalah audio dari dialog. Tapi bagaimana dengan suara yang lain? Seperti suara pintu, suara kaki, dan suara motor. Dengan Foley, suara dari videomu bisa terdengar lebih detail. Dan itu bisa menaikkan value dari videomu. Nah, dan di sini aku akan menunjukkan contoh video yang sudah diisi Foley dan yang belum diisi Foley. Jadi, usahakan jangan memakai suara langsung dari kamera. Karena pada dasarnya kamera tidak dibuat untuk menangkap suara, melainkan gambar. Apalagi kalau wide shot. Suara yang dari jauh pasti tidak akan terdengar dengan jelas. Dan sekarang, aku akan memberikan tips bagaimana cara melakukan Foley dengan baik. Yang pertama, selesaikan offline editingmu dulu. Jangan pernah melakukan Foley saat offline editingmu belum selesai, karena itu bisa memperlambat dan memperibet workflow kerjamu. Yang kedua, buatlah list tentang suara yang ingin kamu rekam, agar kamu bisa mengorganize suara mana yang mau direkam duluan dan suara mana yang mau direkam belakangan. Yang ketiga, usahakan merekam di tempat yang sunyi, agar suara rekamanmu bisa menjadi lebih detail. Yang keempat, rekamlah senatural mungkin, dengan cara merekam sambil melihat video referensi yang ada. Jika action di video referensi berlatar di luar ruangan, rekamlah di outdoor. Jika di dalam ruangan, rekamlah di indoor. Yang terakhir, simpan dan arsipkan file rekamanmu, agar di next production, kalian bisa memakainya lagi jika memerlukan suara yang sama. Oke, that's all sharing tentang Foley di video kali ini. Mungkin kalian punya pertanyaan atau saran-saran tentang Foley, bisa ditulis di kolom komentar. Dan jangan lupa juga buat like, comment, and subscribe, dan cek juga video-video yang lain di channelku. And as always, my name is Kevin Agustia. Thanks for watching, and I'm out.